Kalaallit isaaloruttorput inuusuttut ilinniartut qangaaniillimmaam nunatsinniit maangeqallunaannuannut nuullutik nayoaqalersimasut takussaapput ассиингитсусин писоқартуссаавоқ тасса оқалугиарнерит туссиарнерит эринарсоқатигит аллаллу такусақарфигумаарпагут соорнилуми аама туниниаасут ассассуккаминник аама наапилаарумаарпагут юллиаққам пиллуаатси тамассилу исигиннаарлуарис Ukiok manna 2023 imi kalaallit nunaannut inulluaqqusineq aalartilerparput. Vi skal til at starte julehilsen til Grønland for året 2023. Immikut basisutissaaput makku medret Binguarusuttut foreningen Grønland Qamani Inersuarmi Iganitumi Sukisaarsartissavai. Mamakuyunnik Biserusuttut Sudi Qamania Isaarsarfimmi Bisisinnaaput. Der er lejeland ind ved siden af, og det er det foreningen Grønlandske Børn, der står for det. Hvis der er nogen, der ønsker at købe godteposer, så kan de stadig købes ude ved entréen. Hernede for enden af salen kan man købe kaffe, te, kage, sodavand og lignende. Alkoholiske drikke åbner først kl. 17:00. Kaffisoosukkani tidorsukkani kaagilerlugu ikania inersuup isuani pisiaaneqarsinnaaput imeruarsaatillu imigassat nukit kimittunerit aatsaat tallimanut ammarneqassaput. Manna beqatigifik malun erinarsortartut neriut Randers tussiarlutik appissaput siuttoraluit appissuugut atorlugu quyallusi qaagitsi. Ja.
Nuanna Gadallit Beqatigifisa Gattufiata Inuitit Siulittaasuat Camilla Siesing Tikilluaqusissaaq. Velkomst ved formen for Fælles Forening Inuit Camilla Siesing. Tamani Beqataasusi Nunatsinnidu TV Good Isiinnaartuususi Danmarkimi Gadallit Beqatigiffiit Gattufiata Inuit Aaqqissugaanut Nunatsinnut Yuullimi Inuulluaqqusinissattinnut Qamanga Pisumik Tamanguassi Tikilluaqqungaarpatsigit. Vi vil gerne byde alle vores gæster her i dag, som alle jer tv-serier i Grønland, en rigtig hjertelig velkommen til Fællesforening Inuits julehilsen til Grønland. Jeg tager lige resten af talen på grønlandsk, inden jeg fortsætter på dansk. Gadallit Beqatigiffiit Gattufiat Inuit Decemberep 1974 aallarnerneqarsimavor 1978 siullerpaamik nunattinnut inuulluaqqusisarneq maannakkut nuannersumik ileqqorilersimasarput aallartinneqarsimalluni nuannaarutingaarput inuulluaqqusинissaq ingerlateqqissinnaagatigit ukioqmannadu DG-huset maani vailimi utersimalluta Amma nuannaarutingadugu narnaarutingisinnaavaqput ukiup tulliani Gattuffik ukiut 50-singortorsiussagatsigut ulloq nalliuttorsiorfimmi inuulluaqqusineqassalluni tassa decemberip 2024 Amma maani DGI-hus vailimi Juulli uautinnut kadaadiusuut assut pingaaruteqaqaaq Juulli nillertilluni taartaleraangat kissalaarnermik qaamanermik nuannaarnermillu tunisisarpoq kisiannilu aamma ilaquttanut ikingutinullu qanilaarneq ileqqutoqqallu nuannersut pingaartittarlutigu tamatta immikkut qanoq nunatsinni yuulsiortarsimanerluta nuannersumik eqqaasaqartarpugut misigisaqartarsimallutalu Immaqalu aamma arlaliulluta nunatsinniit ileqqorisaarisimasat maanga nassarsimallutigit. Soorlu uagutsinni pingaartipparput igalaani ulloriaq oransiaq ikinneqarnissaa illullu iluani yuullerpaluttunik pinnersaateqarluarnissaq. Maani Danmarkimi aqqusinermi ingerlaartilluni ilaatigut igalaani ullorissanik ikumasoqartunik takugaanni eqqarsarnartarpoq taqqamani kalaallimik najuaqartoqartoq immaqaluunniit kalaallit nunaanninnikoq ileqqoq taanna assut nuanneqaaq Danmarkimi najuaqartuulluni nunatsinni ilaqutaqarluni ikinguteqarlunilu nalunagu yuullikkunni ilagisinnaanagit assut artornarsinnaasarpoq taamaammat assut nuannerpoq Kadaallisut naaligaarsinnaasimaгаtta uagutsinnut naalagiarnissaq pingaaruteqarmat ingammik yuullikkunni Padasi Marianne Lynge Krog biskoppilu paneermuk munk quyafigerusuppakka naalagiarnissamut periarfissiisimammata nalungilaqa amerlasuujusugut naalagiarsinnaanissamut pingaartitsisut quyamusullutalu Aamma nuannerpoq ilagut asasagut nunatsinniittut eqqaamalluit tamaani ataatsimorluta inuulluaqquseqatingissinnaangatta qaaqqusagut inuulluaqqusisussat tusarnissaa qilanaaraakka kadaallit illuiniitsinniisut Tanja Nielsen Aarhusimi kadaalli illuani ningiuusoq Annette Borg Lybert Odensimi kadaallit illuannersoq Vejle Kommunebyrådet med i deres opdag, Morten Skovlund, Edinjartut Sinnerslugit, Milan Papi Kuko, Foreningen Grønlandske Børn i Mersok, Katrine Pedersen, Qaaqqusagut Quyafiorusuppagut, Takkussinnaasimammata, Nunatsinnilu Inuulluaqquseqataasinnaallutik. Napparsimasut kadaallit peqqissartut illuanniittut, aamma kadaallit pineqaatissinneqarsimasut, Tarnimikkullu innarluutillit eqqarsaatitsinniipput. Ukioqmanna sinniisut peqataasinnaasimanginnamik. Qilanaarivara
peqatigi feet erinarsortartui юуллисиутиник эринарсорнissaанут тусарнаарнissaq қиланаaraaralu ниссиккут меэққаллу пеқатигалуит орпилиарнissaq аама қиланаақаара иллоқарфиккаарлутик нунатсиннут инууллуақусиниссарпут укиоқ манна нутаатут атисаник такутитсисоқассаақ Sofie Henriksen намминерсанаарисимасаан саминик такутитсissaaq аама таакку такунissaақиланаaraakka Danmark kimikalaаллит пеқатигиффииса каттуффимми илаасортаанерат пеққутааллуни суликкалааллит пеқатигиффиит каттуффиат инуит ингерлавоқ намминеқ каюмиссутсиминик сулисорпассууппут пеқатигиффимминни илаасортат акуттунгитсумик нунаққатиминник тааписимаариффиссиннаасаанни ингерлатситсиллуартуник саниатигут пеқатигиффиит аама укиуп ингерланерани каттуффиуп ааққиссууссаани сулеқатааллуартарлутик ааққиссууссат намминерсоорлутик оқартуссаниит фонтиниллу тапернеқарлутик ингерланнеқартарпут тааккулу нериутигаагут ататииннарсиннаассаллутигит ааққиссууссамми пингаарутеқармата ингаммик тамаани танмаккими калаалиусунут илеққутоққагут кинаассусерпут культуурерпуллу аттассиннааниассангатсигит ааққиссуусарисартаккангут укууппут тусариарлингооқ пеқатигиффиит акорнанни эринарсортартут унаммисарнерат Fredericia familiedag тассани Danmarkki нунарпуллу атақатигиссинниарлугит уллорсиортарпугун пикиалаарфик укиоқ манна ааппассааник ингерланнеқарникоқ пингитсоорсиннаангисарпуллу уллуми уллоқ нунатсиннут юуллумут инуллуаққусинеқ ааққиссууссатаакку инуннит таманит орниннеқарсиннаасут пеқатигииффинниит таперсерсорнеқарсимангиккалуарпата ингерланнеқарсиннаассангиккалуарпут таамааммат пеқатигииффиит илаасортааллу тамааса сулиллуартарниссинник сулеқатааллуартарниссинник таперсерсуисарниссинниллу qamanga pisumik quyaffigерусуппасси суди пеқатигииффиннут илаасортаангиттуси эққарсинни пеқатигииффиннут илаасортангорниссамут иннерсууллуарсинаавасси нуаннисақатигиинниссамут калааллисууник эринарсорниссамут иммақалу аама неэқатигииттарниссамут периарфиссақарлуартассагасси нериуппут уллуми уллоқ қиланаарисимасарпут уллорсиорлуарфигиссагисси уллорлу нуаннерсумик илақуттаник икингутиник такуммаарфиттут аторлуарумаарисси тамаани пеқатаасуси нунатсиннилу тивиккут исигиннаартуусуси илақуттагут икингутигуллу юуллисиорлуарниссассинник укиортаамуллу исерлуарниссассинник тамангуасси qamanga pisumik kissaappatsigit Fællesforeningen Inuit er en fællesforening for grønlandske foreninger her i Danmark, som havde sin opstart den 7. december 1974, og den traditionsrige julehilsen til Grønland blev afholdt første gang i 1978. Det er også en glæde at kunne være med til at afholde det igen, og denne gang tilbage her i DGI-huset i Vejle. Vi kan også allerede nu fortælle, at vi til næste år vil fejre Fællesforeningen Inuits 50-års jubilæum, som vil blive fejret på selve jubilæumsdagen den 7. december 2024, også her i DGI-huset i Vejle. Julen betyder rigtig meget for os grønlændere. Julen giver varme, lys og glæde i en kold og mørk tid, men betyder også nærvær med familie og venner og hyggelige traditioner. Vi har alle gode minder om, hvordan vi hver især har holdt julen derhjemme, og mange af os har måske også bibeholdt nogle traditioner, som vi havde derhjemme. Hjemme hos os skal vi for eksempel altid have tændt en orange stjerne i vinduet og have en masse julepynt i huset. Når man går rundt i gaderne her i Danmark og ser orange stjerner i vinduet, tænker man altid, at der bor der en grønlænder, eller en, som har boet i Grønland. Det er så dejlig en tradition. Når man bor i Danmark og har familie og venner i Grønland, kan savnet være ekstra hårdt, når man ved, at julen måske ikke bliver helt det samme som derhjemme.
Det er derfor dejligt at have muligheden for at være med til en grønlandsk julegudstjeneste, da det er en meget vigtig tradition for os grønlændere, især her i juletiden. Jeg vil gerne takke præsten Marianne Lynge Krog og biskop Bernader Munk for at have givet os muligheden for at afholde julegudstjenesten i formiddags. Det er vi mange, der er taknemmelige for. Det er også dejligt, at vi igen i dag kan være sammen om at mindes vores kære derhjemme og sende kærlige hilsner herfra. Jeg glæder mig til at høre alle hilsnerne fra vores gæster. Repræsentanterne for de grønlandske huse, Tanja Nielsen fra det grønlandske hus i Aarhus, Annette Bogø Lybert fra det grønlandske hus i Odense, repræsentant for de studerende, Milan Babekuko, medlem af byrådet i Vejle, Morten Skovlund, samt repræsentanten for Foreningen Grønlandske Børn, Katrine Pedersen. Jeg vil gerne takke alle vores gæster for at deltage i dag og være med til at sende julehilsner hjem til Grønland. Vores tanker går til patienterne i det grønlandske patienthjem, samt repræsentanten for det indsatte og psykisk syge, som ikke har haft muligheden for at deltage i år. Jeg glæder mig til at høre de forskellige lokalforeningers sangkor synge de smukke grønlandske julesalmer, og glæder mig til at danse rundt om juletræet sammen med nisseparret og alle børnene. Jeg glæder mig også til at være med til at sende hilsner fra de forskellige hjembyer. Som noget nyt på programmet vil der være modeshow i dag, afholdt af Sofie Henriksen med hendes egne kreationer. Det glæder jeg mig også til at se. Fællesforeningen Inuit kører endnu den dag i dag på grund af de grønlandske lokalforeninger, der er i Danmark og som er medlem af Fællesforeningen. Der er rigtig mange frivillige, der gør et stort stykke arbejde med at holde gang i deres lokalforeninger, hvor man som medlem jævnligt kan mødes med sine landsmænd. Derudover deltager foreningerne også aktivt i Fællesforeningen Inuits hyggelige arrangementer, som sker i løbet af året. Afholdelse af vores arrangementer drives af støtte fra Grønlands Selvstyre og af fondsmidler, som vi håber at kunne bibeholde i fremtiden. Disse arrangementer er vigtige, især for den herboende grønlandske befolkning i Danmark, da vi kan bevare vores grønlandske traditioner, identitet og kultur. Vi har forskellige arrangementer. Vi har den traditionsrige Dusariarlingor, som er en sangdys mellem lokalforeninger. Den hyggelige familiedag i Fredericia, hvor der bygges bro mellem Danmark og Grønland. Begialarfik, som vi har afholdt for anden gang i år. Samt den uundværlige julehilsen til Grønland, som vi afholder i dag. Alle disse arrangementer, som er offentligt tilgængelige for alle, vil ikke kunne afholdes, hvis ikke det var, fordi de blev støttet op omkring alle lokalforeningerne. Jeg vil derfor gerne sige en stor og hjertelig tak til alle lokalforeninger og deres medlemmer for jeres store arbejde, samarbejde og støtte. Det er dybt værdsat. Jeg vil derfor også gerne opfordre alle, som endnu ikke har meldt sig til en grønlandsk forening, om at melde sig ind i den nærmeste forening. Det er en fornøjelse at kunne være sammen med andre grønlændere, hvor man har mulighed for at hygge sig, synge grønlandske salmer og måske spise sammen i ny og næ. Det giver rigtig meget for os grønlændere at have et sammenhold med andre grønlændere, og det giver foreningerne mulighed for at give til os grønlændere. Vi håber, at I vil nyde denne dag, som vi har glædet os rigtig meget til, og håber, at dagen vil være fyldt med hygge, dejlig gensyn med familie og venner. Vi ønsker alle i salen, alle tv-serierne i Grønland, samt vores familie og venner en rigtig glædelig jul, samt et godt og lykkebringende nytår. Hojanak. Manna beratigifiup upernavimmiut.dk ilasortaasa atussavaat nuannaraqaara qujassutigaara synger foreningen upernavimmiut.dk. Sa
Manna oppik Gavin Hjertusangerparput oppidiarusuttut avadanarsit. Vi skal til at danse om juletræet. Dem, der har lyst til at komme ud og danse om juletræet, de stiller sig op. Der er et sanghæfte, der bliver delt ud. Julirimmat oppidiaraput. I Gittisussak, ham der skal tænde lyset, er Milo Erik Heilmann. Heilmann Petersen. Nej, ikke lige ikke bare. Ej, hvor er du dygtig, Milo. Tamatta atusavaput medqapni paa upernavimmiut.dk siuttoraluit. Apinaratsi. 1, 2, 3. Oh
Ja, Galasisut apisimaret rattam qasunatut ilalartariaqarpavut. Vi skal også synge på dansk, så vi skal synge På loftet sidder nissen. Yeah! Ja. 1, 2, 3. På loftet sidder nissen med sin julegrød, så god og sød. Han nikker, og han tisser, og han er så glad, for julegrød, det er hans sidste mad. Rundt om alle de små måtter, og de skotter, og de skotter. De vil som han lille godt, og de danser, lille nissefar, han tur med sin store ski. Vil du se at komme hjem, og jeg vil have min julegrød i ro og fred, og ingen vil jeg dele med. Men rotterne, de hopper, og de sanser, og de svinser, og de svanser. De kan have døderne til sanser, og så sover nissen til de ring. Men nissefar, han er en lille hissig prop, og med sin krop, han gør i hop. Der kan nisse ikke holde op, og når natten kommer, skal de nok spise op. Så bliver alle rotterne så bange, og så bange, og så bange. De vil ikke have gange, og 1, 2, 3, så er det væk i en sæk fuld af Det var nisserne. Vi skal jo også gerne have fat i vores egne nisser. Nisiutivut suartalartariaqaaluarpagu iserniassammata nissimangua iserit qanormana pittaraat tamassi qa appilarasiu Simangua iserit unguit lassarlugu oppiukatanu ingigit Nakakavissavati Nissimangua Nissimangua Iseri Unguit Namatuiu Oppiupatanu Ingit Nakakavissavati
aperingaltinartiui marsukatissappunangua ingerit ingerit nammassugu appiupatanut ingit nakavissavaatsit amalu Nisimangua iserit unui nasmassugu appiupatanut ingit nakavissavaatsit ayuku nisimaaparit utoqqasaat De ældre nissepar er kommet hen, og børnene siger goddag, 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 goddag nissemand, goddag nissemor, goddag nissemand, goddag nissemor. Tämä täytyy savappu kävittää, nissimäkö apparaluit. Kävinniätä, me katamammi kävissappu. Käällä isit punniarit, käälät isapuinniarit, käälät isuanusanjanna. Kävinniätä, me katamammi kävissappu. Kaikki isit punniarit, kaikki isapuinniarit, kaikki isuanusanjanna. Kävinniätä, me katamammi kävissappu. Liia isit punniarit, liia isapuinniarit, liia isuanusanjanna. Me katamammi kävissappu. Liia isit punniarit, liia isapuinniarit, liia isuanusanjanna. Kävinniätä, me katamammi kävissappu. Isit punniarit, liia isapuinniarit, liia isuanusanjanna. Kävinniätä, me katamammi kävissappu. Isit punniarit, liia isapuinniarit, liia isuanusanjanna. Kävinniätä, me katamammi kävissappu. Isit punniarit, liia isapuinniarit, liia isuanusanjanna. Kävinniätä, me katamammi kävissappu. Pitää isit punniarit, pitää isapuinniarit, pitää isuanusanjanna. Kävinniätä, me katamammi kävissappu. Me katamammi pussapput, me katamammi kuissapput, me katamammi isuanusasapput. Så er der uddeling af dem, der har købt billet til godteposer. De skulle være derovre. Godtebusinik, mamakujunik, bisisimasut, igania asersinnapu. Nissimaat, eqani pungo. Tässä isariani puumassakkut inuit isarujorput tuniniaveqarpaamaani. Maani limma apersuilariarta halungua illeqanuateqarpit. Anina Juliana. Illit kalaallunan sumingaannerpit. Upernavik. Illit assu aamakkua tuniniakkat as alutornarput juullerpalarlutillu. Tupput nukkama uviata sanaavi qaammatsmingassinilaarlugu suliaransimavai krydsfineri 3 mm aterlugu læsarmik sanallugu taava mikisuartaannammine katersorlungit liimerlungit ikkussorlungit taava pinnersarlungit sorpaalu
Mani puamma. Upernavimmioqatitit arlaatiut yullim pilluaqularusukkukit. Ja anaqarpu upernavimmimmarlik keerti kunniita nuummi aqqalussakka mikili antuussu tumaasinnik. Maanna erinarsoqatigit arsannerit Aalborg atussavaat julip ullua nuanneqaaq synges af koret arsannerit Aalborg. Maanna inersuarmi isarsimaasut inuit tamavisa qinnuiumavakka nipaallilaqulluit. Maanna parasip Marianne Lynge Kroge julip evangelier atuassavaa. Jeg beder folk om at være lidt mere stille fra nu af, for vores præst Marianne Lynge Kroge oplæser juleevangeliet. Ja. Evangelio illernartoq evangelisti Lukassip allaga imaappoq. Ulluni taakunani kaasari Augustus ipeqqussivor silarsuarmi tamarmik inuit kisinneqassasut. Tamanna inunnik kisitsinerit siullersaraat Quirinius i Syriami naalagaatitaatillugu. Tamarmillu immikkut illeqarfimminnut allatsikkiartorpun. Aamma Juuserfimajuarpo illuqarfimmit Naasaratsimiit Galileamiittumit Judeamun. Taavip illuqarfianut Betlehemmimik atilimmut. Taavip inoqutaai eqqarleriissortaalu nagguigamigit. Tassani allatissalluni nuliassani Maria naarlusoq ilagalugu. Tassaniitillugit Maria ernivissaa nalliuppoq. Pernaaminillu ernertaarpoq. Immullugulu nersutaatit nerisarfiannut
ilivaa akunnittarfimmi inisaqanginnami. Tamatuma eqqaanniipput savanipaarssisut narsaammiillutik unnuami pigaartut savaatitik paaralugit. Taava naalakkap ingiliata saqqummerfigai. Naalakkallu naalannussusiata qaamarfigai ersingaaleerpullu ingilillioqarfigai. Erseqinassi takuat tipaatunnaartumik tusarlissavassi tipaatungaarutissassinni inuit tamarmik pissaaning. Ullumi ilissinnut erniuvoq annaasisoq taavip illoqarfiani. Taana Kristusiuvoq naalaga. Maannalu nalunaaqutigissavarsi naniumaarparsi naalungia immussimalluni nersutaatit nerisarfianni innangasoq. Tassangaanarlu ingilimut ilaliupput qilammiorpassuit kuutimik unnersuutiginnittut tussiaarlutik. Naalannarsili kuuti qutsinnermi nunarsuarmilu eqqissineq pili inunnut kuutip nuannarisaanut. Amen. Manna peqatigi fiup umiap Odense Mærsup ernersortartuisa atussavaat itsaq billimip narsaanniittunut bliver sunget af Forening Umiaq Odenses Kor. Takanna. Itsaq billimip narsaanniittunut aqarpoqingili parsisulu tortorfigalut tusarnersugi Tavamassakut, Ikerasak, Aalborg, Sinimut, Qaqeqquara. Qianartumisaqarnuk nuit
Mana ullurisat Aalborg Immersut atusavaat ullorpilluarnartor synges af stjernerne ullurisat fra Aalborg. Mana berettige fiup foreningen Grønlandske Børn Sindersluit Julemut Unuislorkusisar Sabut Katrine Petersen Ama Terkel Bertelsen. Terkel Bertelsen og Katrine Pedersen sender julehilsen på vegne af foreningen Grønlandske Børn. Takanna. Kalalli meeqartaani kalalli nunaani meeqqat inuusuttullu tamaasayuullumi pilluaqqu yumavagut taamaatullu suleqatigiilluartakkavut aningaasaateqarfiit sulifeqarfiillu meeqqat inuusuttut lu artornartorsiorfiisa nalaani uagutsinnik ikiu isinnaalersittisuusut. Taamaaliortarpuut ilaatsuut najorti aqqutigalugu tassani meeqqat inuusuttullu illersorteqartinneqartarput isumaginninnikkut sulianik meeqqat inuusuttullu paasinnilluarnissaanik tusaaneqarnissaanillu ikiorsiisartunik najorti attavigineqarsinnaawoq 2900 28 sianerluni tassungalu sianerneq akeqangilaq najorti kalaallit nunaannilu sulinniutigut allat nuummi аллаттоқарфитсинниит ааллаавеқарпут паасиссутиссаллу аннертунерусут уани такунеқарсиннааппут FGBGL куллорсуармут нанорталимил муллу иммиккут юуллами пиллуаққусерусуппугун
Aasarsiu qatigilluarni sinnut nuanneqisumut qoyalluta. Sumiiffinnit taakkunu nani namminek kayumissutsimikut sulisunut pikkorissunut quyangaarpugut. Misigi sassarpassuarnut nuannersunut sinaakkusiilluarmata aama sapaatip akunnerini ingerla siviu suni peqataassunut tamaneqquyanarsuaq tamassiit taqaqqannissassinni qilanaarivarpun ataaniippun nanertalimmi fimmiliaq tassani nukappia aasarnerani nuannisaqatasut ilaat takusinnaavarsi qoyaner. Ikingutigit fra Aalborgs Kor synger Dartu Bisanero 4. Vejlip kommunerende byrådet med Ilasortak, Morten Skovlund, Juslimut Inusuakusisar. Medlem af byrådet i Vejle sender julehilsen til Grønland og hedder Morten Skovlund. Kære alle, december måned er lang, og der sker meget, for vi skal nå så uendelig meget, før julefreden kan sænke sig. For mange mennesker er december fyldt med savn og med længsel tilbage til de minder og traditioner, som er knyttet op til deres barndom og til det sted, man voksede op.
Tankerne kredser i denne tid ofte på familie, venner og bekendte, der er langt væk. På dem, vi har mistet i årenes løb. Og hvordan mindes man bedst andre, end ved at mødes, dele glæder og sorger og grine sammen? Og alle ved, at når grønlænder samles, går der ikke længe, før smittende grin rammer. Tak for det. Og der er traditioner, der er med til at markere, at julen er på vej. Traditioner, der er med til at minde os om, hvad julen også handler om, nemlig fællesskab og sammenhold. For min familie og jeg er fællesforeningen Inuits julehilsen til Grønland netop blevet en meget vigtig og værdifuld tradition, hvor muligheden for at gense gode venner og bekendte med rødder i og med kærlighed til Grønland opstår. For mig personligt er jeg endnu engang ydmyg over, at jeg har fået æren af at må sende mine allerbedste julehilsner til jer alle her i salen og til alle, der juledagene ser med fra Grønland og Danmark. Og jeg er rigtig glad for og taknemmelig over, at vi er samlet fra nær og fjern her i Vejle efter et par års fravær. For mig betyder det mere, end I tror, og I skal vide, at I er velkommen. Snart går over 2023 på held. Et år, der på mange måder har sat vigtigt fokus på Grønland. Mange har været med til at vise, hvor meget Grønland har at byde på, når det handler om kunst, kultur og idræt. Ja, af gode værdier. Her i december trådte det grønlandske kvindelandshold i håndbold for første gang nogensinde ind på den internationale håndboldscene, da de kvalificerede sig til VM. Stort tillykke. Selvom det måske ikke blev til sejre, så er det med stor stolthed, kvinderne fra Grønland kan rejse hjem fra VM. For de kan med sikkerhed vide, at de har været med til at skabe en eufori og et sammenhold hjemme i Grønland og blandt grønlændere her i Danmark. De grønlandske håndboldkvinder har vist en vej, og har og vil helt sikkert være med til at inspirere mange unge grønlændere i fremtiden. De grønlandske håndboldkvinder har vist verden, at Grønland på alle måder er et moderne land, og at vi helt sikkert også i fremtiden vil høre og se mere til grønlandske idrætsudøvere inden for flere sportsgrene. Men også her i Vejle Kommune har Grønlands kultur på allerfornemste vis repræsenteret landet flot. Vejle Kommune fik en helt unik mulighed for at få udstillingen Havet til Vejle, arrangeret af Nugia og galleriejer Frederik Thordal. Vejle Kommune takkede ja og støttede udstillingen, der fik sin åbning i spinderihallerne i Vejle, endda på Grønlands Nationaldag her i 2023. Det var stort, for kunst er vigtig, og Grønlands kunst er rigtig vigtig. Så vigtigt, at Ejers Hjemligt også deltog i åbningen. Tak, Ejer, for altid at søge at bygge bro. Kunst er mødet mellem mennesker. Og det er der brug for i disse år, måske særligt mellem befolkningerne her i rigsfællesskabet. Kunst kan vække stemninger, bære minder, gode som dårlige, udfordre og provokere. Kunst får os til at forholde os til verden, en verden vi er en del af, uanset om vi vil det eller ej. Den mulighed fik vi, da vi fik den grønlandske udstilling til Vejle. Den gav os mulighed for at reflektere over vores eget forhold til Grønland. Både hvis vi har rejst eller boet der, eller ikke har. Og til vores fælles historie. En historie, der desværre har gjort og stadig gør ondt på mange. En historie, vi er mange, der skal forstå i et moderne perspektiv, for at vise respekt for de berørte. Jeg fik lov til at være med til at åbne udstillingen, hvor en af vores lokale grønlandske unge, Ole Christian Lybert, spillede guitar og sang imellem talerne, og var med til at skabe den helt rigtige stemning. Tak, Ole Christian. Du er mere modig, end du selv ved, og tak, fordi du sagde ja. Som jeg gjorde den aften, så vil jeg også her igen sige en stor anerkendende tak til de 14 kunstnere, der udstillede. Tak, fordi I tør. Tak, fordi I er med til at formidle moderne grønlandsk kunst og kultur. Og tak, fordi I med sikkerhed inspirerer andre grønlændere til at være stolte af deres kulturelle ophav. Jeg håber, og ikke mindst tror på, at Vejle Kommune også i fremtiden vil tage godt imod grønlandsk kunst og kultur, når muligheden er der byder sig. I maj måned var der endnu en gang Grønlands Dansk Familiedag i Masbyparken i Fredericia, arrangeret af Tænketank under fællesforeningen Inuit. Også i år var der mange mennesker med rødder i eller tilknytning til Grønland,
der samledes til sang, underholdning og god mad. Jeg vil tro, at der i løbet af dagen var omkring 1200 til 1400 mennesker forbi, udover alle de andre, der også var i Masbækparken i forvejen. På et tidspunkt kom en dansk mor hen til mig. De holdt familiefødselsdag med deres søn i Masbækparken, og de ville egentlig set bare lige høre, om jeg også kendte dagen for næste års familiedag. For så ville de også holde fødselsdag på samme dag, for stemningen havde simpelthen været fantastisk. Det gav et smil på læben. Tænk, hvor meget vi kan, når vi gør det i fællesskab. Kære alle, jeg vil slutte af med en del af sangen Lille Store Verden af Rasmus Seebach. For vi skal huske, at selv en fjende kan blive en ven i denne tid, hvor man ser verden som et barn igen. For det er her, for det er det, der er med december, der får mig til at tro på, at der kan være håb selv for mennesker, når vi gør alt for dem, vi elsker. Jeg ønsker for jer alle her og alle i Grønland, at I må få præcis den jul, som alle fortjener. En jul med den ro og den nærhed, der er så vigtig. For nogen er julen en meget svær tid. Dem skal vi huske at tage hånd om, så de også mærker, at de betyder noget for nogen. Det er selve julens budskab, som vi i al vores travlhed skal huske. Må vi passe på hinanden og på alt det særlige, vi har sammen, når vi mærker rigtigt efter. Det, der skaber båndene imellem os lande, det er mit juleønske. Tak til alle, der både i Grønland og i Danmark hver dag arbejder for at skabe bedre vilkår for børn, unge og de udsatte grupper med Grønlands baggrund. Arbejder for at give dem et håb for fremtiden. Det kræver mod og vedholdenhed, og det kan ikke påskyndes nok. Tak. Også i år vil jeg benytte lejligheden til at sende mine allerbedste julehilsner til alle de grønlandske unge, som jeg kender, både i Grønland og her i Danmark. Listen bliver længere og længere år for år, men uanset at jeg ikke længere kan nævne alle navne op, så skal I vide, at jeg husker hver en af jer, der har krydset min vej, og jeg ofte tænker på jer. Årene går, og ja, I er faktisk ikke unge mere, men voksne. Og jeg bliver glad og rørt, når jeg hører, at I har det godt, hvor end I er endt. Fra min familie og jeg går vores bedste tanker og ønsker om en god juletid til Regina og Jakob i Jakonar. Vi tænker stadig tilbage på vores dejlige besøg. Vil I sende alle jeres julehilsner til alle i den smukke bygd. Også en stor julehilsen til Ane, Ugar og Ole i Asiat. Tak for hyggelige snakke, når I besøger børnebørnene. Aima, Elik og Iluna, svigerdatter og søn i skibet. Vi glæder os til endnu flere hyggelige snakke sammen. Det kan have liv på vejen og have få grønlandske naboer. Også i år en kærlig julehilsen til Karl og hans fantastiske Atsa i Ilulissat. Vi håber snart, at vi igen kan besøge jer i smukke Ilulissat og mærke jeres varme. Tak til alle, hvis vej min familie har krydset i årenes løb, og ikke mindst til vores gode grønlandske og danske venner i Grønland og Danmark. Dakus. Juslimi Pisluaritsi. Rigtig glædelig jul. Vailimi Erinaqsuqatigiit taaguutillit vailimi Erinaq atussavat takuarsi julilersoq bliver sunget af sangkoret Vailimi Erinaq.
Tagut kalatinunanittut tamarisse juullimi pittuaritsi vinke glædelig jul. Iltiillimaani inulluaqqusinerm peqataavutit ullumikkut suleriniarpit. Tässä sungisaqqarmerlut aattaa anillappugut. Taava ualimu sisaman aallartissuugut. Ernerseqatigi Danmarkimi stuakua appisuugut. Qanu pingaartigiva yuullilernaani maan Danmarkimnagoqarluni kalaalliimatut katerisimaalaartarnerat. Nuannersuruusuu ingam vailim nuannernerpaayuva callingi imatorsuunginnami. Vailimiillin nuannernerpaayugami nalungisa ilaquttat kammalaatit takullugi takumaanartoruussuup amerlaneriammaaniit. Nunatsin yuullisiortussaanani kalaallit taama amerlatigisut kalaallit oqaluppaluttut oqaloqatiittut illarpalaa qanuil taman misigisarpiu. Tes aallaqammaaneeqaama nunatsin angerlarserpunga soorunami ilaquttat qatangutit taul kammalaatillu takku eqqarsaatigivakka. Nunatsinni immaqalumaam isiginnaartumut ilassilaarusukku yuullimil pilluaqqusilaarusukku takanna. Ilaquttat ikingutit nalungisat kalaalnaannittut tamassisineriammiittut yuullimil pilluaritsi ukiortaamil iserluaris quyana. Danmarkimi kalaallit illui sinnerluit juullimut inuulluaqqusisoqassaaq. Oqaasaqartuusappullu Tanja Nielsen aama Annette Borgø Løbert. De sender julehilsen på vegne af de grønlandske huse i Danmark. Værsgo. Kære alle, vi står her henholdsvis for det grønlandske hus i Odense og det grønlandske hus i Aarhus. Men vi står her også som repræsentanter for de 4 grønlandske huse i dag. Og vi skal hilse fra både Anna Lynge i Aalborg og Leise Juelsen i København. Garallit illuutaat sisamaasut sinnersigit Odense-miit Aarhus-miilli maani najuppugut studeqatigut Anna Lynge Aalborg-miit aama Leise Juelsen København-miit inuulluaqqusiput. Vi er dybt taknemmelige for, at Inuit Fællesforeningen har arrangeret dette event, som er så vigtigt for den grønlandske befolkning i Danmark. Omkring os ser vi mange glade ansigter og folk, der genkender hinanden. Måske i familie, måske i tætte venner, eller måske i bekendte. Quyassutigissavarput kalaallit peqatigiiffiisa kattuffiat Inuit ataatimorussamik aaqqissuusaat kalaallit Inuit Danmarkim nayaqartunut pingaarutilimmik aaqqissuisimammata takorniuttut nuannaartut idaqittanit ikingitsinilli ilisarsinerit assut nuannerpo. De grønlandske huse og julehilsen til Grønland har det til fælles, at de er med til at skabe et grønlandsk rum for alle de grønlandske borgere, der bor i Danmark. Et rum, hvor man kan mødes og være sammen med sine landsmænd, som man deler kultur og sprog med. Kalaallit illuutaat kiisalu nunatsinut juullimut inuulluaqqusisarneq ataatimut ilisarnaatigaat kalaallit Inuit katerisimaaqatigiinnermigut kultuurikkut oqaatsutigut avitseqatigiissinnaanerat. De grønlandske huse støtter op om julehilsen til Grønland, da det er med til at gøre afstanden kortere og fællesskabet tættere mellem Grønland og Danmark. Kalaallit illuutaasa taperserpaat nunatsinut juullimut inuulluaqqusisarneq tassani ataatimoorussaqarnermi ungasikkaluarlitik imminut qanillisarmataat nunattat Danmarkillu akernanni. Det har i mange år været en tradition, og det har dannet rammen om fællesskabet og været et sted, hvor man kunne mødes igennem flere generationer. Ukiarpassuarni ilaqquuo sinaakutaallunili kinguariinni ataatimooqatigiinnermik naapeqatigiinnermilli pilersitsisartor. Nu er det jul, og juletid er glæde og lykke,
Og det er noget af det vigtigste i den grønlandske kultur, at stå sammen om behovet for fællesskab. Julsi nuannafiulluniri pilluarnarpo katerisimаарnermik piorsassimassuttitsinnut pisariaqartitsilersarte. Vi nyder at se jer i alle de grønlandske huse, og vi nyder at se jer i vores fællesskaber i december måned, og selvfølgelig også hele året igennem i hverdagen. Karaalli illuutaaniit juulleriartornerani ulluinnarnili katerisimaartaarfinni peqatigiisarnersi nuannaarutigaqaarput. Vi ønsker alle her i hallen, alle derhjemme i Grønland og alle grønlændere i Danmark en rigtig glædelig jul. Maani inersuarmiittusi nunatsinniittusili aamali Danmarkimi kadaallit inuit juullimi pilluaqqungaarpatsigit. Nyd dagen og aftenen sammen. Glædelig jul. Ullor unnullu aterluarisiik nuannisarluarisilu. Mania isarsimaasugut isiaanarluta tusarnaarsinnaangilagut aamma uagut tamatta appisimaalaartariaqarpugut massakkut inersuarmiut tamarmi isarsimaasut atussavaat qaamarpoq nuna qaarnarsimi neriut siuttoralugu. Manna neriut. Ingersaanarsatik appeqissapput atussavaat ikipput juulilersup naneruuttai. Det er Neriut Kora, der fortsætter med den sang. Ikiput juulilersup
Manna ernersortartut kalaallit Danmarkimi tamanit akkersimaasut ataatimorlutik atussavaat julip unnuani. Alle de kor, som er medlem af Fællesforeningen Inuit, har sendt et kor her, som vi så kalder Storkor, og de synger julip unnuani. Ah
Hans Peter itliamaani sanalukkanik tuniniaruyorputit suunukua tuniniarit tassa asiingit sanakka ulut qilaatit uyamit asiinsaat ukiu taskaaitllu tamakkunik tuniniaasarput imaarun ullimikkuinna na tassa ukiu tamangayaasa tuniniaasarpunga siongatingulli ilisarnartoruissuupput nunat ilisarnaaterpassui maan qallunaanuanna iwaqaaluarlutit kalaallaan qanu attuumassutеқартигивит attuumassutеқақаanga niok ilaat tuniniaasaramaama kalaalli tunniaviatигу nunatsin pisillаттаасақ таамааллут pisisut kikkukajunnerusarpat kalaallit imaqalunni kalaliunerusut tunissutисsamинни имауяасиссут таамат isiginnaartut юллим пиллуаққорсуккуккит ассилими қивиарлут таканна таана синерissamiittun nunatsinni илақутарпассуагут налунгисагуи кингут тамааса танмаркимииттуллу илақутаама налунгиса инууллуаққуангут юуллимилу укиортаасамуллу самилу пиллуаққуллуги тамааса ассассукканаамаан тас тунниниарпасиппути иллинуна суут тунниниарит тас ассиингиттууппут пуисит синникуи таавалу пиннерсаат ассиингиттут анингассивиит ималуунниит ингилингуит ууматаасат укиумортум имааққиссуссисоқартарнера илинну қануисумақартигива ас нуаннертарторюоқиланартақаангут маангарниараангатта укиуллилаангериарлмассак укиорман илаавугут уингалу qanu piffisiorquttigaluu piaqersartarpit sanalullutit assassорлутимаккунинга массаккун пингаюссаат тасса имаат тунниаавугут аама аллами юутааниилаани тунниаангатта ассуингерллуалаарникуп массак укусиннери санаакка синнери массакку тасса тунниарпагут isiginnaartunut юллими пиллуаққусорусуккуит тасса эрникка нууммиттинуа кунуллу нулиаалу илақутаккалу синерис калаалнаа синери сами тамаас юллими укиортаасмат пиллуаққуакка Mikael Mani vailimi kalaallit imatut katerittарнерат иллеқанумисисақарфиисарпигит тас илангитсоорнажорпунга аам укиорпаалугит танмаркимиккама аам нуаннертаqa ингамми калаалеқати маан танмарким такулаангисагут мааннааписсиннаасаартигит qanumisiisarpui imatut kalaalерпалаақ калаал илларпалаартут юллилернераани тааматут мисиссутсуу аторторпигит тас натерсуутиуаннарпа вайлим тассам арлаани юуллиминууллуақисисоқартиллуу тааман калаалеқатсим акорнганнуанисарниссаа калааллисут нунатсинни юулли ааққанеэққаамасарпиук нунатсинни юуллисиортарникооqaanga аама укиоққортуаммассаккут соонами эққаамасаавоқ пингаарторсууго аама сумаарпунга налиссарангитсоқ нунатсинни юулли isiginnaartunut юллим пиллуаққусилаарусуккуит таканна тас илақуттакка нууммииттут панингуанаварани аама аатаккут клаудиаккут мерааллу тамааса нууммиул тамааса нунатсиннилу илисарасимасак тамаас юуллим пиллуарит Юллими пиллуаритси умманнармиут укиортаамуллисерлуариси юллими пиллуаритси укиумуллунатаамаисарлуариси илулиармиут юллими
Qoyanak. Siammi. Yda sinnet suttet qaqannissa. ASB. Yeah. Ayuga. Ukoksi una nuraqsawa tuman inisiqaasku. Ukiortaa saville. Kattuffimis ulittaasor Camilla siising. Mani maalim aaqqissuussinersiullermiilingila aamma ornigarneqarluarpasippoq. Ukiormani piaqersaatit qanoq ippat. Sivisum piaqersartarpungut tassa ukiu ataat ingerlanerani sooranmi sumiiffissaq inissittarpagut taukisena aamma ullu ingerlanerani aaqqissuussa iluani peqataasussat tassiumortumik saafingisarpagut kikku ilaarusunnersut peqatingiiffinnik kikku qaaqqusassat oqalungiartussat inulluaqqusisussat konferensierissaq sorparparuit tas ukiu ingerlanerani piaqersaruyortarparput so aaqqissuussaq ornigarluarneqarpasittoorsu piaqersigarlaam annertorpasilluni piffissivisuungaatiart atortarneqarparsit tas taanna annertunoosum nassuarsinnaaviuk iya tas ukiorparu ingerlannikuarput taa tas nalungareerpangut kikkut qaqungukkut saaffingissanerlutingit taa soorlu peqatingiiffinni kattufim generalforsamlingeraangatta peqatingiiffin ilaasortagut tas nalunaarfingisarpangut ullusuna imaatto inulluaqusisuqassanersoq taava tassangaannik taakkua peqataarusuttut pilersaarusiulertarput piaqersarlutik suut erinarsuutit atorusunneraat kikku peqataarusunnersut taaksiulli tut aallartisartarpagut taava aasa ingerlanerani imaattoq inulluaqusisussat ima gæstetaler taakkua tas saaffingisarpagut amerlanertingut taakkuujuarput uksia ukiormanna allanguuteqalaarpu aamma soorkalaall illuini direktørit ukiormannannu taajupput taa aamma forening grønlandske børn ukiormannu taajupput taa tas upernaakkulli tassa aallartisartarpugu taa aasa ingerlanerani oqalungiartussat taa qanilliartuartillungu programmip ilusia inissikkiartuartarporpu apequtaallun kikkut uterfingisimmaneraatigut ilaarusullutik ilangussaqarusullutik aaqqissuusi taamnuannertiisoq
nuannaqarluarpasippaamma kalaalerpassuit aliannarlutillu ja misissut assingit atorneqarput qanu pingaarutiqartigiva ukiumortum taamatut yuullilernerni aaqqissuisarner pingaarutiqartorujuuvoq ingammi aamma una naalangiaqatingissima nerput naalangiartarnerput aam taanna kadaaliusungut tas aam uqalungiaqama taavara pingaarutiqartorujuuq kadaallisut naalangiarsinnaanissaq pisariaqartikkatsigumaani tamaan tanmakimnajungaqartuusugut taavalu una yuullum inuulluaqqusineq ileqqutoqanngornikuvungami ukiutulliani tahaal ukiuhaaltrissin kattuffi ukiuhaaltrissinngussaaq kisian otalfiarsimili una julehilsen til Grønland ingerlannikuo maaninajungaqartuusugut tas pingaarutiqartittorujuuarput kadaaleqatingut naapissinnaallungit юуллерпалуттуник эринарсортуник эринарсоqataasinnaalluta aam tusarnaarsinnaalluta taavut nunatsinnaam inuulluaqusisinnaalluta siullermilersuma aaqqissuilinginnavit misilittakkanik ulikkaalersimassaqaatit ulloqmanna aaqqissuusaqarfiuso ingerlaneaqanu illit pissarsiaqarfigaaju uannut pissarsiaqaataasaq una inuit takusinnaalluunnuannisartut inuit takormaasut attortittut tussiartun tusarnaarlutik nuannisartut naapeqatingiittut uannu taanna nuannequtaavoq taanna uannunukittorsaataavoq allatakusinnaallungin nuannisartut юуллерериарпат укиумуллу таам аппакаатериарутта укиумну таамассуник пилерсаарутеқарписи тас укиун туллианимут тас пилерсаа уангут каттуффиммиит ааққиссортаккангу тас иниссипаяареерпут тас марси ааллартилаарнааран генералфорsamlingертарпугут таа кисианни маими априлими тусариарлингооқ ингерланнеқассаар тас таан пеқатингиффи агорнанни эринарсоқатинги агорнанни унаммиуаарнеқ таава тассани категориимарлууппут эринарсоқатингиит таавалу солистит аам тааннуаннертарторуйуоқ таава маими фамилиатай Фредериксиами акеқангитсумик ааққиссуусақартарпугут таава тассани уллоқеққасиортитсарпугут ассингитсинулли саммисақартитсиллутат уллу ингерласарпоқ уаликкаффи таа аам уннуккорсиориарлута наасарпоқ каттуффим сиулиттаасууллутит соонамаан периарфисилаарусуппаккит исигиннаартунут канигисаннуллу юуллим пиллуаққусилаарнссин таканна кадаалнаани туси тамасси илақуттагут игингутингут qamangappisumik tamassik yuullum pilluaqquatsingit ukiortaasmul iserluar nissasinnik kissaallusi maana kadaallit ilinniagaqartut peqatigiiffiata avalak sinnerlugu yuullimut inuulluaqqusissaaq Milan Papi Kuku. En julehilsen på vegne af de studerende i foreningen Avalak. Milan Papi sender en hilsen nu. Asisakka nalungisakka. Tamanil peqataasun kalaaleqatikka tusarnaartullu. Milanni mateqarpunga igasut ilinniarpun Københavnimi. Ja, siullam qoyarusuppu fællesforening inuimut qaaqqussummut qaaqqusaagatta avalammingaani Københavnimi. Ja, ullumik peqataavun avala København sinnerlugut avalattasaukalaal makkimi atuartut kattuffian siunertaruarpu inuusuttunut atuartunullu katerisimартитсинissартаавалу политиккиккут атуартут атугасситситаасут пингитсоо ниарлугит калаалеқатиамерлисуутан маккимут илинниариартартут qaammaterpassuit ilaannikkut ukiorpassuinunarp avataan ilinniartarput ilaqutaqput kammalaaterput nalungisaullu qimallugit taamaakkaluartoq nunarpu uumatitsinniituaannarpoq ingammi iullilalartornerani nunatsinni iulli
иммиккуулларissуугоо амерлусу иммаа юулли туссиарнэрмут эққаанартиттарпаа пингортитақ апуммеқаллига уллориссаллу игалаа нивингасун киссалаарнэрмит тунисут уллумик аамтааннаммисигаарпут наалагеқатигиннеқ неқатигиннеқ миннерунгитсумил қанилаарнеқ юулликкуннит мақаасинеқ таккуссиннаасарп кисиан уагут авала аққутигалугу илаққутариярангортарпугут авала аққутигалунатсин қанилаарлута нериупуилиснуатта аватаанииттуси иммақалуунни асақалуси аватаанииттуник уллумиккут юулли алиан алланнаан нера канилаарнеқ уагутситулли мисигисимасикасси авалассиннерлуутан маккиматуартусин нунатсиннит илақутагук каммалаатигут нунаққатерпу юуллим пиллуарат укеортаасамуллу исерлуариси qoyan con. Oh. Qoyanaruissuaq maani periarfisinneqarsinnaagama atisaliannik takititsinnissamun nuannarisuugakku kalaalerpaluttunik atisansananeq taava sanaruyortakkakka aamakku ilaai ilaasaa pigeriikkati aterpaat amerlanerit pisiarineqarsinnaappun Facebook siinni amerlapput ikkussortakkakka assigiingitsit taava inniminni soqaraangan inittaasa timaat uttortarligitsuliarisarpakkaa makkuasanariikkat pilerigisaat arlaatig aallaavikaligin
Assigingi toruyussuusinnaaput aamma atisaannarnalinginnaasunik sananeq iluaris nuannarisannik sanasarpunga assassukkal allan kisia massak tupinnalaaq nuan taam amerlatigisit takitissinnaagakkit qoyanaruussuaq Facebook sineqarpunga ikan takineqarsinnaavoq suffip assassugaai Taamaasillutulmaangaanniit maalimingaanniit illorsoormingaanniit tiikiu husimingaanniit kalaallit peqatigiffiisa kattuffiat inuit aqqissuussaat tamaan killinniartaaqalerparput neriuppuut isiinnaarluarsimassasusi alianaattunillama kinninik takulaarsimassasusi tamanguassi iullimi pilluaritsi So